ХӀара евза хӀара ю ала хууш, стаг суна схьахетарехь, ву моьттуш вац. Ткъа и дарба лелош ву волу, и цунна и ву бохуш, и цӀе ца хаьа вайшимма? Дарба лоралла даш ву аьлла, суна хӀинца хӀокхунна цӀе. Ну, и лоралла дар ма ду, и стаг догӀу, оцунна и буц евзаш хилча, цо догӀу, тӀеюьллуш догӀу, и цунна ца хуучунна догӀу, иштта тӀеюьллу аьлла, и тӀеюьллучу хи тӀаккха цунна хууш ма ду и, дӀа лоралла дар ма ду. Иза дера иштта ас оцу Элнахас дуьйцуш хезна. Элнахас, дийци? Элнахас, цара дуьйцура, и буц царна евзар олий. Дуьйцуш хезна суна. Баккхийчаьргахь дара, массаьргахь дара олу, а? ТӀаккха ди. Ну, цӀе яккха а ца хууш, вуьшта юкъера барам дара бохуш. Мегар ду, дика ду иза. Бежина лелош, дахнаш лелош волча мелла дахна хьал цунна дика муха, иштта олуш, иштта, цхьа дуьйцуш хеза, хьуьлла шара аргуна, хӀунда динчара, вала вара порта лешчи, цхьа олу вай цхьа гам Гам хьокхуш дона, и туьта дона, и цӀанъеш дона хилла, тӀаккха йо дона, зайл хьовдаш хилла коьртан, тӀох гел хьовдаш дуй? И иштта и лоьраш оцу шуьйтара оцу агӀор, цхьайнан цара шайн хаьа, церан цӀераш визин, даг ца йо, иштта бала вара, цхьа стаг вара, и стаг лела вара, дарба даш кхуза во а вой, де а буьйсанаш а дохуш, нах иштта принимать беш хилла бу-кх цо. Дера хир бу. Нах цомгуш вай, и валуш, массеран аьтто ма ца хилли, и дӀаварда ца хилла де. Бовраш бен ца хилла, уьш нах дӀабига, хьабига. Иштта и стаг вала вара, олу шаьш цара шайн цӀарца вуьйцура бу, суна ца даг ца йо. Дика ду хӀинца ахь дона, и ваша къамелехь дона, хьан дош дицбадийла, и маьждиг хьан хир, оцу хенахь дона, масала дона, дӀадохадалле, дӀадохийчул тӀаьхьа дона, хӀо юьртахь дона, дешна а болуш, Ӏелам нах дона, баккхийчара хӀорш бара, хӀара дара олуш дона, цӀераш яха а бевзаш бийцаре баккхийчара. ХӀинца оцу хенахь аса ма-баххара, иза балийна болу и Ӏелам нах хилла, я тӀаккха царна хьоьхуш берш хилла ма хир бу хӀинца, тахана махкера воккха Абу-Бакар, кхин берш махка тӀехь ма хилли, хилла, хилла. Цига боьлхий, цаьргара Ӏилма оьцуш дешна нах бу. Тахана масала, тхан денан дешна стаг хилла ю, оцу Айман, оцу Нижлара вахийна. ЦӀе яккха. Оцу тхан денан цӀе яккха. Тхан денан цӀе СегӀерт ю. СегӀерт ю. СегӀерт. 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 Ю, СегӀерт ю. И СегӀерт церан хилла ю, и дешна хилла ю, дешна, Къуръанаш дешна йолуш. Цо и тхан деваш цхьаъ оцу хьуьжаре деша вахийтина хилла, Мухьаммад бохуш. И вуша тхан да, тхан деваша, тхан тӀехь бисина тхан воккха волу деваша, кхо дийна цӀа вема. Уьш оцу нанас Ӏамийна, Къуръан доьшуш, жайнех кхеташ, Къуръан доьшуш, ламазана лела а беш, хьалха а болуш, иштта оцу хӀуманца, оцу динца долчу агӀор, тхан жима волу деваша, хаза дона, тӀерикъат балха хӀума лугӀа а хуьйшуш, жайнеш а доьшуш, иштта хилла ву, тӀаккха дона. Иштта хьуьжарехь дешна, тхан ненаваша Ӏабдул-ВахӀид, иза, тӀаккха оцу Элнахьин Денис ван бохуш вара шайн элпаш Ӏамийна, Ӏалавди гӀара, хӀокхара Ӏадди, Ӏалавди волуш. ТӀе иштта и нах мовлиде уьш, цара хьуьлла оцу нахе жима элпаш Ӏамийна, Ӏилманаш эцна, и муха эр ду цара, цаьргара хьа, цаьргара оцу молланашкара пайда а эцна, цара иштта Ӏамийна. Цаьргара хьа иштта дисина тхуна а дона, дукха де иштта хьакхаьчна ду тхуна. ТӀаккха хӀинца хьан хетар ду хӀо юьртахь ду, маьждиг хиллера аьлла. Маьждиг хьуьжар хиллера аьлла. Маьждиг хьуьжар и оцу маьждиг чохь дона хьоьхуш хилла или маьждиг уллехь хилла и хьуьжар? Маьждиг чохь хьуьжар хилла, и оцу Махьмуд беш волуш яра и. ТӀаккха церан цигахь маьждиг хилла, оцу чохь хьуьжар хилла. ТӀаккха вай дӀадохийта дале, юха хӀокху йистехь, хӀокху и ма ваьлла хьайолчу и меттехь, эццахь лаьттина цхьана ханна маьждиг. ДӀадохадаре, юха цӀа даьхкича, дукха ца лаьттина маьждиг, цӀа даьхкича вайн маьждигаш лелош бакъонаш ца лелош, иштта дойтуш, даш ца даш, иштта эццахь лаьттина. Иштта шинахь кхузахь маьждиг лаьттина. ХӀа, мегар ду, дӀадохадалле, вай нохчийн къам дӀадохадалле, и хьуьжарш хилла дукхахьолехь дона, дешар, маьждигаш хилла. Вуьшта хӀинца долуш Ӏилма дуй, хӀинца вай нохчийн Ӏилма, оьрсийн Ӏилма а ду, Ӏаьрбийн ду, йоза доцург. Иштта Ӏамош дона, хьехархо хилла олуш, дӀадохадалле дуьйцуш хезий хьуна баккхийчара? Дела, светский Ӏилма боху, масала, и боху. И оцу кхеле Абуршитан, оцу нуьйхоша ма-аллара. Дала Абуршит деллаг бехке, Ӏилма ма хилла шуна олуш, тахана и олу боху, нуьйхоша забар хьан цара. И Абуршит оцу Буьрканзахь светский кхеташ ву бохуш, деша вохуьйту, дешуш, элпех кхеташ хилла. ТӀаккха тхан, ас ма бац, тхан жимох деваша, ас маттах кхеташ, дӀадохучу хенахь, Иштта жима волчу хенахь кхо класс яьккхина. ХӀун вац вай? Йиъ класс яьккхина, иштта кхин сов йоккхуьйтуш. Кхин сов яьккхина. Иштта бохуш, и Мухьаммад, и Денис валта, и нах иштта оцу школашкахь, иштта юкъаметтиг иштта хилла, и ваха вуьйцу ӀабдулгӀар, иштта и уьш болуш, уьш ша болуш, иштта и кхелой оха юкъахь почти цхьаъ долу дела. Дика ду. ТӀаккха хӀинца царна хьоьхуш хьехархо, я тхо кхечу дон къоман тӀеваийтина, я юьртара хилла, и ца алара цара? Делан суна и ца шаьш цара махка тӀехь шаьш деша хилла, цара деша махка тӀехь иштта Ӏамийна хилла цара. Хилла, хилла, хир ву цара. Хир, хир бу. Цара вуьйца вуьйцу, махка тӀера цхьа динарг вара олий, вуьйцу цара суна и цӀе дагахь ца лаьа, и вогӀий, цо Ӏамадора бераш бохуш. Мегар ду, мегар ду, мегар ду, мегар ду. Цигара хьал бохуш. Хьайн ца вовшах ду, хьо хӀума ду, бохуьйла да. Кхин цхьа хӀума ду, вай ма хаьара ду, адам дахар чолхе хилла, хала Ӏаш хилла адам. ТӀаккха долчу Ӏедална, паччахь Ӏедал хьаоьцур вай, совет Ӏедал тӀедеача хилла адам реза доцуш, паччахь зама хьаоьцур вай. Оцу хенахь халкъан гӀаттамаш хилла и дон. Олу кху тхьа восстаниш, кхидерг, кхидерг ду, тхьа кӀоргера а доцуш, делахь ду. Оцу хенахь дона, дуьххьара дона, Ӏаьлбик заман тӀекхачале дона, Шех Мансур зама хилла дона, цул тӀаьхьа Шемил зама хилла, юха Ӏаьлбик зама хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа дона, юха дуьненан хьалхара тӀом болабелла дона, тӀаккха цул тӀаьхьа дона, революци хилла, гражданский тӀом хилла, тӀаккха юха дона, 51-25 шерашкахь дона, немцошца тӀом болабелла. Иштта оцу халкъан гӀаттамашкахь дона, иштта дог лозуш дона, делахь дона, со араваьлча а, важа араваьлча а дона, оцу къизаллах кӀелхьара девр дацара те бохуш, иштта юкъабахана буьйцуш дона, баккхийчара цхьа а хиллий хӀокху? Делахь, ахьа ма деллачу хаттарна жоп дала, хӀетахь имам Шемил волчу хенахь иштта хьала аьлла ду вайца, хӀинца цӀарца дӀабийца хӀокхул нах бацахь, имам Шемил волчу хенахь Черман, цигахь Черма ша болу нах охьабуьйлла ма ца хилла, махка тӀе Черма охьабуьйлла а ца хилла. Охьауьхуш, хьалъюхуш, юрт юьллуш, дӀайирс, хьалйирс хилла. ТӀаккха и цуьнан бӀо лаьтташ меттигаш хилла. ТӀаккха цуьнан наибех стаг хилла вац ала ца хаьа суна, тахана хӀара вара ала, кхин цӀе яьккхина дӀавийца нах бацахь, оцу Ӏедалехь цигахь оцу хенахь шайн нах хилла хир. Хилла хир бу те? Хилла хир бу, тӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀу совет Ӏедал, со ву деана вайна, совет Ӏедал деанчу хенахь дона, иштта дона, да, чӀогӀа дика дахар хир ду бохуш, цара цхьаъ дуьйцу ву, Николай паччахь цхьаъ дуьйцу. И Ӏедал духучу иштта, цара иштта паргӀато хир ду, лаьттах паргӀато хир ду бохуш, хӀума дуьйцуш, цхьана агӀор дуьйцуш, вукхара дуьйцуш, иштта хало ловш, хьан баьхкина оцу юкъахь хилла нах дона, дакъа лоцуш, вай нохчийн историяхь ма-хиллара, дакъа лоцуш тахана. Хилла хир бу. ХӀетахь и дакъа лоцуш хенахь хӀара кӀотар шаръярча хилла яц. ТӀаккха цундела елахь тевза, елахь Машела, елахь масане гӀо яккхий ярташкахь иштта дакъа лоцуш долу, и дакъош лаьцна хир ду цара. ТӀаккха тахана, тӀаккха вайна хаа хууш тӀедеана, масала, 20-й совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь, дукха нах кхузара, хӀетахь кӀотарш лаьттина хан ю. Кхузахь ши эп ала хууш болу нах аьлла ду, дукха нах дӀа а байна, хӀокху юьртара дӀа а байна, дӀалоьцуш дӀабайна бу Ӏилма долу нах. Репрессировать бина боху ду, репрессировать бина бу. Бина. ТӀаккха, церан цӀераш ша хаьа, жимма ца таро йолуш волу, тахана, масала, и хьераш юьйцу вай, вай юьйцу хьераш йолу нах, и кулакваш дӀавохош хилла. Тхан деваша кулак вина, дӀавохийна, Олучу хенахь юха а дона, хала делахь, цӀе а йоккхуш ду, кулак вина а до, Ӏелим стаг хилла аьлла, иштта цӀе яккхаш атта дела. Тхан деваша Пала а хилла, масала, и кулак вина оха гада, оха ӀаддегӀера хера а хилла, и гада иштта дӀавохийна, дӀаваьхна, дӀавигна ву. ТӀаккха тӀаьхьа ца кхуьуш, тӀекхиънарш оцу дийцарехь, оцу Соьлжа-ГӀалахь дона иштта и набахти чу бехкина, кхана Ӏавайта бара Ӏуьйранна тӀаьхьа бахаш дона. И стаг воцуш волий, хьабахкуьйтуш, иштта догӀу юьртара нах лела, кулакаш бина, тӀаккха дона, и жимма таро ю бохуш, хьериг таро лоцуш хилла. Хилла, дера хилла. Даьхни жимма алсам дерг, 10 корта хьан юй, говр юй, хӀара дуй, важа кулакваш хилла. ТӀаккха дона, и дешна болу нах буй, вай хьехийна болу дешна болу нах, и дешна нах дона, нах хьайн уьш дӀабохийна, дӀабаьхна хилла кхузара дона. ТӀаккха иштта уьш иза-м хилла, юха са тӀом тӀебеача, масала, оцу тӀамехь юха а дакъа лоцуш, кху юьртара дуккха нах хилла. ТӀаккха хӀокху юьртара дона, эцна Тухтулов Шамсуди. Муьлха тӀом бу ахь буьйцуш берг? 41-й год. 41, да, 45-й, да, кхетта, да, да. ЦӀераш хаа ду, ала. Тухтулов Шамсуди, иштта оцу тӀам тӀе ван, Исрафилов дона, Ӏелин ваша хуьлу моьттуш ву со, и церан иштта. Цуьнан цӀе Шамсуди моьттуш ву со, Исрафилов. Хьан дагайогӀуш ала дона. Иза Иштта оцу тӀам тӀехь хилла ву. ТӀаккха дона Мирзаханов, фамилия Мирзаханов лелош яра аьлла, оцу Ӏабдуллас цӀе йиллира олий иштта дуьйцу, тӀаккха Бетилгирин кӀант, оцу ТӀатӀайрин кӀант, Баки бохуш, иза тхан ден шича кӀант. Иза оцу тӀам тӀехь дӀавайна ву, тӀаккха дона. Иштта дона, Ӏусам иштта цхьацца берш тӀам тӀе буьгуш, Ӏабохуш, юха дӀасабовлуш леллаш бу, цхьа оцу тӀам тӀе дӀабайна нах бу. Келевлара а бу дуккха, масала, дуккха Келевлара а бу, Истамулов гӀар, Исрафилов гӀар, Бисаев гӀар, тӀаккха дийна биссинарш, кхуза Хьамид, Бисаев, дийа дона, Сайд-Ӏарби, Махьма, уьш дийна биссинарш, цӀа кхаьчнарш, уьш и шиъ-кхоъ дагавогӀу суна. Ветеранаш хилла. Иштта оцу тӀамехь дагӀале дӀабайна нах бу кхузахь дона. Тахана Шамсуди дона, Тухтулов хилла, Тухтул хилла вуй. ТӀаккха Ӏуьллу Германия дуьйна шен цхьа чу керванехь велла кехат, иштта ответ дохуш, тахана оцу тӀехь белхаш баш бу-кх, вай историкаш аьлла, лохуш лелаш. Иштта и нах иштта тӀам тӀехь и дагӀа лаьцна а бу оцу тӀамехь. Вайн Отечественная война волу. ТӀаккха цул тӀаьхьа и дагӀа а лош, и дика болх бина аьлла дона, иштта дӀа а догӀийна, яра кертиг тӀе а йиттина, оцу цигахь дӀабохийначохь баларш дукха хилла, кхузара нисса, кхозлагӀа дакъа цӀа еана цунах дан яц процент дона, иштта цӀа баьхкинарш, биссинарш, и выжить-йинарш бара, хӀинца хӀара юха, хӀара юьрташ хьала а йолуш, деллуш, хьала баьхкина, хьала хӀоттийнарш. ТӀаккха уьш а тахана тхан хӀинца баккхий нах бу, оцу хенара нах бу ала, и дагадогӀуш, тхан шича а ву, 42-й годера, 40-й годерашкара, и Сайдулла кху юьртахь кхин стаг вац. Вац. Кхин цига дӀабаханчу 47-й годехь гучубевлларш буй, уьш бу тхан гӀуллакх цхьаъ ши, кху тхан йиша а ю, Султан, Бушуров Султан ву, иштта и 47-й годехь, дуьххьара иштта дуьнен чу бевлларш дӀабаханчу. ТӀаккха цул хьалха хиллачу наха тхан кхузахь кхин стаг вац. Дика ду тӀаккха, до. Иштта, 40-й, 41-й, 2-й годераш уьш бу. Цхьа кхо-виъ стаг виса кхин вац. Мегар ду дона, ас, тӀаккха хӀинца а дона, хӀинца жима къамел дӀадерзадалле цхьамма. Вайн ма хаьара дона, нохчийн-оьрсийн тӀом болчу хене, хӀинца хӀусамаш а йохийна, кхидерг а до цхьа доьзал тӀепаза байина, иштта хӀокху юьртахь иштта хилла хӀуманаш дуй дона, тӀаккха хӀусамаш йохийна а хир ю дона, тӀаккха тӀамо зе дина дона, муьлххачу тӀамо зе ма ду дона, адам, масала, и тевзана дона хилла зе, ас шадерг дона, цхьаъ юкъахь ца вуьтуш дӀаяздина ду, тӀаккха бакъдерг деш дона, кхечершкахь дона, иштта цхьаболчарна ала ца лаьара, Ӏад Ӏа дона, ас хьуна хьайн лаамехь вуьтур ву дона, иштта и хӀусамаш йохийна, кхидерг дона, йохийна вай хаьа дона, тӀаккха иштта хьал ду, зе дина-кх вайна оцу тӀамо. Дела вазар дина-кх, и ала ваьхьчи а, ца ваьхьчи а хууш долуш, нахана а хууш, эхь важа Далла хей, шадерг гуш ду, гина Да, и бакъ ду, и бакъ. ТӀаккха вай тахана цуьнан хӀара бехке вара, важа бехке вара бохуш, и вайна хуур, Далла бен хуур дац. Вайна йош дац. О, да, да. ТӀаккха зенаш дина дела, первый тӀом болчу хенахь иштта муха эр ду, и гӀехь, легкий агӀор, хьо юьрта дон, иштта гондахь, иштта наряд хӀунда чохь, иштта гӀазкхий тӀехбоьлуш, ваштар чу хьалабаьхкина, охьабахана, иштта хӀунда динехь, оцу первый тӀом болчу хенахь, цо иштта Делан къинхетам дика кӀелхьара а девлира тхо, но шолгӀа тӀом болчу хенахь, хӀора семья доьзалш ала мегар долуш, чӀогӀа дона, сингаттам, цамгарш, цӀенош, гӀишлош йохош, хаза нехан санна луьра бера хӀара, дехьа йисте хьажа дона, даже яккхайн ракеташ еттина ю тахана, Искандер ракеташ ю, вай дийша ца дийша, тахана остаткаш йолуш ю церан. ТӀаккха дона, оцу чу леттачу дона, и дехьа йистехь дона, и сан доттагӀа вара Ӏабдулбаи, Бакъи вара оцу. Иштта и кхелхира как раз дона, тӀаккха дона, 2000 годехь, хӀо юьртара тхо дона, ара а девлира, ара а деара, тӀаккха хӀо метта йистехь нисса дуьхьал, вайн го ваштарал дехьа, эскар охьахиъна долуш, даже прямой наводка хьаетташ, ала мегар долуш, тӀеетташ снарядаш ма яра, эццахь Ӏаш Ӏалавди бохуш стаг вара, цӀенош тӀе, подвалаш вара, воккха стаг вара. Вара иштта дӀабахаза бисна и нах, шоке дон Ӏаш бара, делахь и зенаш хуьлуш бара, и тахана, масала, вай шох чу Ӏаш вара, хӀо хӀусамехь вара Мусан шиъ доьзалхо, Хьасан аьлча дон и шиъ доьзалхо, вен, вен. Дала декъал войла. Да, эц араваьлла ловза, шайн оцу хьан тӀетоьхна снарядаш, и снарядаш тӀетоьхна. Эццахь вийра, тӀаккха стаг дӀаволла ваьхьаш дац, эц лакхахь Мовсар кӀант вара, масала, иза кеманаш хьалаваьккхина, и снарядаш тоьхна, и вийра. ТӀаккха Оха и шиъ дона, дӀавала ваьхьаш, ца даьхьаш, ларош, ца ларош, цхьана каш волуш иштта дона, цхьа тема даш дона, даккха дона, оцу вайна йолчу тароне хьаьжжина. Хала мур бара. Лаьмна тӀе вахьа хевшина дона, коллективизм деш, чу етташ снарядаш яра. Къаьхьа къемат де дара, хьо, Илесера, оцу Эсилара кеш йола цӀенош дохош. ХӀо йистехь мел долу цӀа, дийна цӀа ду аьлла, да, дац, цӀа дохо дац, хӀума хетаза цӀа да, дац, тӀаккха, иштта, дукха зенаш, дукха зенаш дели, хӀокху шолгӀа тӀамо дукха зенаш дели. ТӀаккха белла, бала а дукха, кхалха а дукха хила, и, цхьа хуьлу тӀам муха эр ду, цу ара а ваьлла, цхьа ГӀазотана, аьлла, со дакъа а лоцуш арабевлла белларш, уьш метте-ветте болуш бу кхузахь дона, иштта кхелхинарш дона. ТӀаккха иштта муха вай ду шайн чохь мирный кегийра, доьзал баккхий болуш боцуш, оцу кеманаш шай, оцу снарядаш шай, и доьзал шай иштта. ТӀаккха, иштта хӀаллакьхилира. Тахана, масала, шиъ-кхоъ доьзал вогӀуш Ӏаш волу кхуьнан ши доьзал вогӀу цхьаъ, цхьана дийнахь оцу момент. ДӀа ойла йича, онда ма ду, валлахӀи, дукха. ТӀаккха важа, вешин адам, обаршийна, иштта лазийна, дийна мо вац ца хууш, оцу гӀазакхашна тӀехь вац ца ваккхаш, хӀара Муса, хӀара дӀахӀиттина, вуьгуьйтуш, ца вуьгуьйтуш, кхунна цхьа къаьхьа урс, цхьа къемат де дара кхин доцца, массо а тӀе иза шен зама тӀехь хилла, Дела къинхетам, иза валар хьалха велира, тӀаккха иштта дона, уьш кхелхинарш иштта дӀакхелхира, тӀаккха дона, иштта и хӀуманаш дера, Ӏуьллу кеманаш хьайогӀу снарядаш етта, тӀе тоьхна, кемано тоьхна. Но, цо Хасман бохуш вара, эшна тӀера йолуш яра и, иштта и Хьава. Иза иштта и кхелхира. ТӀаккха кхуза берзинаш баьхкинчу юкъахь дуккха а адам иштта кхелхина, иштта дӀабоьллуш, тӀаккха, иштта ван дӀавелла виснарг хьавена дӀаволлуш, тхайн ницкъ барамехь оха и далуш дерг и дийра. Иштта зенаш хилла бакъдерг. Дала декъал болу кхуьш. Амин, амин. ТӀаккха иза хӀинца, кхин цхьа тӀаьххьара хӀинца керахь йолчу хенахь хӀара зама хьаоьцур вай, хӀокхузахь юьртахь, ишкол ю. ТӀаккха кхузахь, юьртахь имам, маьждиг ду, имам ву, хӀинца имам хьо ву. И юьртахь йолу ишкол ду, директор мила ву, тӀаккха хьо волуш вайна хууш ду. ТӀаккха хӀинца керахь йолу хенахь дона, хӀинца шу дона, хьалха а ярх шу хӀара дона, куста, колхоз Орджоникидзе юкъа йогӀуш дона. ТӀаккха хӀинца оцу агӀор дона, шу хӀинца хӀо юьртахь дона, оцу колхоз йолчу хенахь а, хӀинца а дона, хаза хӀо дуцхотехь къахьоьгуш дона, даьхни лелош дона, дакъа лоцуш дона, аренашкахь белхаш беш дона, кхидолу хӀума дона, балхахь болуш дона, нах билгалбаха хилла ма бу, буй уьш цӀераш яха а дона. Дера бу-кх тахана, и ахь юьйцург Орджоникидзе колхоз эр ду вай, и колхоз соьга хаьттича, шайга оха дуцхотерчу наха шайн белшаш тӀехь чекхъяьккхина, хӀокху дуцхотерчу наха къаьстина ала лаьа суна, хӀунда аьлча цара дона, и хьалхара меттиг олу-кх, хӀета меттиг яьккхина, жа делахь, бажа белахь, массо а хӀуманна дона, мангал белахь, танку делахь, и колхоз гиъ йоьлла лела бу хӀокху дуцхотехь болу. Вайн дай, тхан дай бу уьш, тхан наной бу уьш, тӀаккха хӀинца уьш царах кӀезиг тӀаьхьа бисина баа бац почти. ТӀаккха дона, оцу хенахь хазне сан труд, муха эр ду, оцу балхах кхера а ца кхоьруш, жалар Горгорский юхара, тӀаккха дона, колхоз даьхна тӀехь юхара, ну, иштта дона, танк леладора, колхоз хьаьжкӀа лелайора, кхузара дона, зазаргӀан дона, хьаьжкӀаш лело а юхуш, лелла бу-кх и тхан да, тхан дайн наной кхузахь, масала. Тхо кегий бераш долчу хенахь цара дийцира-кх, вуьгучо дӀа а вуьгуш, ца вигинарг дона, Ӏуьйранна яа меш сарца хьажа дан ву, да а волуш, ца воцуш, и трудоднеш хӀара дой, важа дой бохуш. ЗазаргӀан хьаьжкӀаш лело, барзхоти хьаьжкӀаш лелош. ТӀаккха иштта кийра а йолу хьаьжкӀаш лелош лелла, кхузара нах дона, и колхоз лелийна цара, чӀогӀа танк лелийна цара. ТӀаккха хӀокху колхоз юьрт бригадираш дер бара. ТӀаккха звеновой олар, бригадираш олар, Денисов бохуш, иза вара звеновой бохуш, хехо. Дешна ву бохуш варий Денисов? Денисов дешна иштта, дешна вара? Дешна шен Къуръан дуьйцуш, шен иштта хӀума. Дина а ву суна, дуьйцуш хеза а суна. Вара и Денисов тӀаьхьа, юхара тхан маьждиг хӀума динчул тӀаьхьа дона. Имам вара. ТӀаккха, имам, юьртахь имам лаьттира, тӀаккха иштта, юьртана хьалха ваьлла лелира, тӀаккха 93-й годехь дили, вай 92-й годехь маьждиг хьадиллира оха, тӀаккха и маьждиг хӀокху юьртарчу наха дона. И шен дайта бакъо елла аьлча, хазахеташ, баккхийберш, цхьаъ хӀума оьшуш доцуш, дона хьал дехачу иза де, Хьал трактор, кхо трактор яра, тӀаккха лелош, иштта, совет Ӏедал долчу частный хӀума ма яцара. ТӀаккха, значит, кхо трактор яра, лачкъош лелош иштта. Обуший да, эс вуьйла яра, дехьа шаьра, дехьа Ӏайним шен балахь вара, вети колхоз. Иштта цига доьлхий дон, цигара дешкаш яхьаш, наж дешкаш, тов дешкаш яхьаш, йоккхуш, иштта и маьждиг хазахеташ, и маьждиг дира, хӀокху юьрташна хьал дира шайн, хоржа хьал дина и маьждиг тахана, бохбеш дуй, тахана кхин габарит и кхетта а дац иза, тахана дон, даьш ца дита гӀерташ, тхайн ницкъ барамехь, тхайн лелош дай лела а до, тӀаккха. Иштта и маьждиг даш, оцу колхоз лелош, хаза нехан санна къахьега бу кхузарна. ТӀаккха и дика ду. А кхин хӀинца тӀаьхьара догӀун суна цхьа хӀума ала луур дара, вайн ма хаьара догӀун хӀинца гон, хӀинца керахь йолчу ханна, кхузахь догӀун, центральный цигахь догӀун, Сельминтевзан цигахь догӀун ишкол ю, средний школа ю. А шу догӀун кхузахь цхьа школа хила езаш ма юй? ТӀаккха и школа, и школа. Маса класс йолу школа ю кхузахь? Тхо доьшуш долчу хенахь, тхо йиъ класс йоккхуш яра кхузахь, тхо доьшуш долчу хенахь иза, муьлха год вала ма ца суна, первый, по-моему, 72-й год делахь. ТӀо дехьа оцу ХьимангӀера, ГӀазале бохуш вара, ГӀазале кертахь яра школа. ТӀаккха и начальный школа яра. Начальный школа яра, хӀа. Кхаа шарахь цигахь деш, тхо доьалгӀа шарахь тхо дехьа лелира тхо. ГӀаш дехьа лелаш. Кегий делахь, и гӀаш лелара тхо. ГӀаш дехьа, сехьа лелаш. Оцу Сельминтевзан школе лелара тхо. А оцу начальный школа чу директор мила вара шу? ХӀетахь лелара директорш, бакъдерг суна директор мила вара аьлча, директор оцу Сельминтевзан директоро и учительш бахкуьйтуш бара цига кхуза, цхьа завуч хилла. Сельминтевзанахь коьрта директор хилла хир ву, цара хьехархой хьабохкуьйтуш. Директор ву. А, Мухьаммад, да, и. ТӀаккха цара учительш, юха цхьацца гӀазкхий учительш бора кхуза. Бора дона. Кхечу къаьмнийн хьехархой бора. Бора, бора. ТӀаккха и Агаев Ахьяд, Кийлавеллар Майби, Кийлавеллар Алиев Ӏумар, иштта, оцара уьш соьл хьалха хӀорш лелла, хӀорш мел белахь хӀорш бина. ТӀаккха соьл баккхийнаш. Йо, тхо лелаш хенахь, иштта тхо доьалгӀа класс лелаш. Юха цара Ӏамийна олий, юха школе чекхваьлча, тхан учитель хилла Султан масала. Бушуров Султан, тӀаккха и начальник. Эс дехьара Касумов Зайнди, и Исмаилов ЯрагӀи, уьш тхуна учительш лаьттина бу, уьш тахана, тӀаккха тхуна лаьттина начальный школашна. ТӀаккха Кийлавеллар Бисаев Руслан, иштта, тӀаккха йо и гӀазкхий, иштта, бала бора, кхин гӀазкхий мотт бора, тӀаккха иштта дӀабалош бара, уьш балаш, уьш дехьа-сехьа ле, дӀа а схьа а лелаш, уьш цара шайн урокаш луш лайз. ТӀаккха цул тӀаьхьа вон дона, кхузахь дона, юха школа хилира кхузахь, Цомаев Лом Ӏелин директор волуш школа яра кхузахь. Восьмилетний. Восьмилетний школа, кхузахь. ТӀаккха дона. Дуьхьал начальный, тӀаккха восьмилетний. И школа хилира кхузахь. ТӀаккха, вообще-то и школаш, ас бохуш, хьалха тхо деш школаш яц, дӀайоьдуш дан, дуккха а дехьа лелаш бара. Йо дона, хӀинца тӀе кхин жим кхузахь юха школа еза, хала ма ду гена. Юха школа еза, аьлла, восьмилетний и школа яра, и кхузахь. И школаш, оцу школа чохь дешнаш бу кхузахь дуккха а дона, тӀаккха. И школа йинчул тӀаьхьа дона, и Цомаев Лом Ӏели вара, тхан учитель хилла, ву дехьа Сельминтевзанахь тхо долчу хенахь. ТӀаккха юха кхуза директор вена, лелийра. ТӀаккха юха дона, юха новый школа йира тхуна юха а тӀаккха. Цхьа кхин школа йира тхуна, и вай аварийный елахь, иштта кхин меттиг лаьцна школа йира. ТӀаккха и школа йечу хенахь, цигахь директор юха вара Абусвалд Эльнакаев. И директор, иза лелийра цигахь, кхин хьалха, кхин директор хилла ца, директор жима хийцам лора уьш, Ӏама бара, Кийлавеллар Исрафилов, иза. Восьмилетний дӀаяш ву, средний. Средний, средний. Средний общеобразовательная школа. Средний образовательная. А керахь йолчу хенахь директор мила ву кхузахь? ХӀинца тахана, в данный момент тхан директор Тевзанов яра, хӀинца и. А, е ду. И са хилла дешархо ю. И до Россия Ӏийна хьаелли, хаза грамота йолуш яра и до, дика хулаш. Зелимха Абдулвахидов церан до. Кхин цо, хӀинца и хӀо юьртахь до, и медпункт елахь, ФАП елахь ю? Медпункт ю, кхузахь ФАП ю, вайна хӀара тӀом дӀа а баьлла, тӀемаш дӀабевллачул тӀаьхьа дуй, и школа обновить, кхин дополнительный корпус йина. Ӏедало вайн динчу Ӏедало дополнительный корпус йина, йоккха йина, и хӀинца дона, и 11 класс ю кхузахь. йоккхуш меттиг школа йора, тӀаккха директор аса ма бара хийцабелла ву, и директор хӀинца ю, тӀаккха молодой ю, шен болх бан вуш кхеташ ю, и Жанет бохуш. ТӀаккха дона, тӀаккха цул хьалха хилла тхан Абу-Солта, иштта кхин берш, цигахь учительш лаьттина вара Абуршид, Салавди, хӀо юьртара Ильяс, тахана болх беш буш. Иштта хӀо юьртара учительш гулбели, тӀаккха дона хӀинца кхин тӀекхиъна молодой учительш эр ду-кх вай, кхузара бу шаберш аьлла. Вуй, ма дика. Шаберш бу. ТӀаккха и цхьа директор йоцург, кхеча, и цхьа иностранный луш, иза ю кхуза ялийна, хими луш ву, и Салавди дӀаваьлча хими яла, цуьнан бераш дӀадевлча хими яла. И кхузахь дона, и Хугуев Апти боху, шу гергара стаг ву, цуьнан йоӀ яра Апти дона, хьо стенга воьду аьлча, шайна и дӀакхето дуьту хӀоттийра, делахь ма паргӀат вац, хьо ялта вара. Апти йоӀ ю кхузахь, хӀинца боху, ю, ТӀаус ю. ХӀара хӀинца лор хьахийра вай, лоьра ФАП до. Цуьнан заведующий ФАПа мила ву шу до? Лор хӀума а до. Хьо метта юьртара яра сан ТӀаус, Тухтоло ТӀаус ву. Одноклассница хилла йолуш, хьо юьртахь берш шаберш шишмаш ма бай. Шаберш гергарло долуш бу вай. Ну, кхечу тайпана нах бац шуна юкъахь? Цхьа а вац, шу. Цхьа а воцу. ХӀай, Ӏадвитла иза. Кхин дӀа лор, кхин лоьраш мила? Кхин иштта бац шаберш шишмаш, вай. Шишка. Азам забор ю дона. Вообще, кхин бац, кхин шолгӀа нах бац, тӀаккха дона, дехьа муха иза кхеш, тайпа гора нах бац, тӀаккха шаберш йиш веш я. Вот, и ФАП чохь, и цо дешна яра юха. Цо дукха болх бира, тӀом дӀаболийна, тӀом дӀабоьдуш, цо тӀаьхьа хууш яра, кхеташ яра, массарна тӀеоьцуш, хьаоьцуш, хьан гӀуллакх йохьуш, буьйсанна йижа гӀатта ду, лелийра, юха хӀинца. Цул тӀаьхьа дона иштта и новый ФАП яра кхуза, и новый ФАП, хьалха иштта старый ФАП яра, и ши хьалха цхьана яс здани чохь юра кхин, цкъа чохь юра кхин, масала, цхьа елча царна, помещение елча. Иштта лаьттира шен чохь. Дуккха а лаьттира, юха и ФАП яра, хӀо Ӏело вайн ФАП яра. И ФАП йинчул тӀаьхьа цу чохь болх бира цо. ТӀаккха иза гӀала охьайора, и шен белхаш, балха тахана. ТӀаккха хӀинца тахана, данный момент тахана оцу Тевзанара ю и лор оцу чохь йолу болх беш йолу лор. Тевзанара, оцу Абдулвахидо, церан юкъе, Зерим-Хер шиш вари. Ю. Царна дуьхьал лахьа. Ну, короче, фамилия Абдулхайдо ю? Абдулхайдо, церан ю. Ну, цӀе суна хууш. ГӀалахь болх бина ю и лор. ХӀа, хӀа, ю. Тахана цигахь хьалдина, хӀинца тахана кхузахь болх беш ю иза. ТӀаккха вайн данный момент ФАП функционирует деш ю. Лор йоцуш, и дӀаяьлча, лор йоуьйтуш, цхьаъ йогӀуш, цхьа шо даьлча дӀайоьдуш, цхьаъ дехьара а хили, дехьара а хили. ТӀаккха хӀинца тахана иштта лор ваха, лор воцуш, юьртахь я тӀебаьхкинарш тхуна ца нислуш. Цхьацца болчеран тӀебалийнарш зударий хуьлий, цхьа хуьлий, бахьана хӀоттий хуьлура. ТӀаккха и ца нислуш, помещение йолуш, лор йоцуш. Иза дехьа ТӀаус лелийна, Сермитовна хьайга. Хьа, хӀинца тахана, Делан къинхетамца иштта йена и тевзина и лор ю. ТӀаккха цо шен нахе хьажаш ю, гӀуллакх деш ю. И йоьди, хьан йоьди, иштта и тахана и юкъа тахана. Мегар ду тӀаккха. ХӀин кхин цхьа хӀума тӀаьххьара дона хаттар хӀотта моьтту, хӀинца дона эццахь билгалъяьккхина хилла, юьртахь лераме, уважаемый аьлла иштта яздина, массо а лераме хуьлу. ХӀинца цхьа иштта дона шайн дукхахӀоттехь чӀогӀа дона, массара а лара а лоруш дона, белла хуьлийла уьш, керахь йолчу ханна дийна хуьлийла уьш дона, иштта нах буй шуна юьртахь дона. Оцу юкъахь дона. Тхан дукхахӀотте юрт йолчу хенахь дона, нахана лерам болуш, нахана юкъахь лела а хууш, нахана Ӏаш болуш, юьртана Ӏаш болуш нах хилла дела, тхан бара, хӀунда аьлча дона, некъаца белахь дона, иза Ӏайнде, оцу колхозехь болх беш волуш, хӀокху кхузара хилар бахьана хьала воцуш, охьа воцуш, оцу Абу Хьасана некъ хилча, бойтуш, ваийтуш, бульдозер тӀехь болх беш, тхо хӀуттур некъ латтор, иштта шен хӀокху юьртахь и гӀуллакх деш, иштта дӀавели иза, тӀаккха Ӏадди Мухьаммад бохуш вара меттахь тхан Мухьаммад, тӀаккха хазне санна дона, дуьххьара цхьаъ бен цуьнан машен йоцуш, хӀокху юьртахь дона. Фамилия муха яра цуьнан? Адиев. Адиев. Адиев вара, ну, Адди кӀант вара, Адиев Мухьаммад вара. Хьуна вевза. Вевза, вевза. Фамилия яьккхича дона. И тӀаккха хӀуманна духе кхуьйсуш техника хилла, комбайн тӀехь, трактор тӀехь, машен тӀехь, оха дона хьала колхозашкахь иштта тӀехьош, тӀехьош, хӀуманна говзалла а йолуш, оцу говза хӀуманна духе а кхуьйсуш, хьесап хӀума а долуш, иштта хьо тӀеве, тӀеван, ахь дийнахь сарралц, ахь и схьа даш велахь, ахь цуьнга хаттар вац, хьо велахь, хьо кхета а вина, хьо иштта иштта дан деза хьуна, хӀара иштта хила деза хьуна, хӀара иштта ду хьуна, хӀокхо хӀара дан бохуш, массо а техникаца аьлла вай, хӀума духе кхиош. Къамел дора. А динан организаци, динан хӀуманца аьлча, оцу хӀуманна тӀехь ду хьуна, цхьа къамел дӀадолуш Ӏедал дара цунна, иштта Абаевс олий, долла Кастан дӀабохуш, казаки мотт чӀогӀа хеза цунна. И Абай дӀаладоьгӀуш, аса цул тӀаьхьа йийшира иза. Да, вот, писатель, поэт. Писатель, поэт хилла, цхьа кӀорге Ӏилма хилча, цхьа эвлаяъ тайпа, цхьа Ӏилма долуш стаг хилла иза, аса ешна цул тӀаьхьа. А цо аьллера олий, Ӏилманах долу хӀума олура цо, и цо Ӏилманах аьлла долу хӀума, вай Ӏеламнаха ма-аллара ду хьуна, кӀорге бух болуш дешнаш хуьлу. Дуьненан вевзаш стаг ву. ТӀаккха цо ду хьуна, оцо аьллера олий, дукха дуьйцура цо хӀума, дӀадуьйцучу хенахь, цо даладо, кица даладора цо. Динехь хуьлура или дин Ӏилманехь. Иштта вес цхьа кӀорге бух балош, хьааьлла хӀума ду, кӀорге дош далош. Иза иштта кхетам болуш вара, ду хьуна, я боши да, вара меттахь ду хьуна, хӀуманна духе хуьлуш, ду хьуна, иштта дӀабевллачул тӀаьхьа ду хьуна. Наха вистхила, лела, наха хӀун леладо хууш дац, иза ду хьуна шена. Мегар ду ду хьуна, кхин цхьа ду хьуна, цу тӀехь кхин цхьа ши хаттар ду сан, хӀара ду хьуна, вай гӀуллакх яздархо, поэт, писатель, иштта Ӏилманца ду хьуна, иштта говзалла йолуш ду хьуна, иштта ваьлла ваа вуй, тӀаккха Ӏилман кандидат хуьлийла, я доктор хуьлийла, цхьацца Ӏилманца ду хьуна, иштта нах бевлла ма хуьлу юьртахь ду хьуна. Иштта хилла бу олуш буй, масала, ду хьуна. ХӀинца ву цхьацца сферехь хуьлу, кандидат наук, доктор наук ду хьуна, тӀаккха говзалла йолуш, иштта. ХӀинца ахьа оцу Ӏилманехь гена хьалабевлла нах бац, хӀунда аьлча цара, уьш дӀабаханехь хир бара царах, шайн ду хьуна обстоятельства олу цо, вай тароне, хьан тера хир дуй, и ца хиларе тера делахь а ду хьуна, иштта оцу гена хьалабевлла бац, я писатель хилла аьлла писательш бац вай, я кандидат, уьш а бац вай, но Ӏилма долуш учительш аьлла ду вай, масала, истори хила, хими хила, физика хила, шайн, шайн, ну, шайн болх бан хууш ду хьуна, директор, школа верг ду хьуна, Йобусман, масала, Эльдакаев. И, ну, и ши мировой Салавди, Хазраилов Салавди. Салавди, иза ду хьуна шен, тхуна урок луш учитель хилла ву тхан. ТӀаккха иштта оцу агӀор светский Ӏилма долуш дешна бу уьш, шайн, ну, и кандидатский аьлча тхо хьалабевлла бац, я писательш аьлла, писательш. Мегар ду ду хьуна, кхин цхьа хӀума тӀаьххьара ду хьуна. ХӀинца вайн ма хаьара ду хьуна, бусурба динца агӀо ду хьуна, вай гергарло ду, Дала мукъалахь, вай бусурба нах ду, хьалха паччахьан заманахь а, хӀинца керахь йолчу ханна а ду хьуна, хӀокху дутхо тӀера хьаьжцӀа бахана ду хьуна, и Дала деза дина, и хьаьжцӀа ду хьуна, и гина нах, лелла нах буй, иштта церан фамили, цӀе яккхича, уьш билгал бийр бара аса ду хьуна. ХьаьжцӀа бахана. Хьалха ду хьуна, вайн совет Ӏедал долчу хенахь, даим хьалха долчу хенахь нах лелла. Паччахьан заманахь бухуьйту болуш хилла. Совет Ӏедало и сацийна и вуха тӀаккха. И хӀума дихкина, коммунистический Ӏедал долчу хенахь ду хьуна, вайн дихкина хилла ду и хӀума, хьаьжцӀа вайна дихкина ду. Оргера Ӏилманах дерг ахь хаьттина дера боху аса, Ӏилма, и Ӏилма лело бахьана ца баьхьаш. Цхьа иштта къайлах, къулах, доьшуш, Ӏемаш, чохь волчо Ӏамош, иштта дӀа ца хедаш хьалаена кхунах Ӏилма долу зӀе кхузахь иштта еана ю, хӀунда аьлча, и аса хьоьга хьалха хьабийзина мо, и тхан дай, массеран чуьра аьлла, оцу Ӏилманах кхеташ хиларна, цу тӀе кхиа гӀерташ, и Ӏилма дӀа ца тосуш хьабахкарна а ду хьуна, оцу тӀе хьадахкар нисделла тхан ду хьуна, нехан цхьа яккхий ярташка хьаьжча, жима гӀолай долуш ду хьуна тхо. ХӀунда аьлча къайлах дӀатаьхьна делахь, юьстах делахь бохург хилла, тхайн иштта ницкъ кхочург деш. ТӀаккха тахана хӀара вайна, хӀара ши тӀом дӀа а баьлла, вайна иштта жима хӀинца маьрша дӀа а доладелча, вайна дуккха а и бохуш йолу и ФАП еш, важа еш, школа еш, больница еш, хӀума хьаланисделча вайна тӀаккха цкъа хьаьжцӀа дахар маьрша делира-кх вайна. Делира. ТӀаккха кхин юха а, 90-й годашкахь доладелла дара. ТӀаккха иштта хӀинца и маьрша даьлча ду хьуна, оцу еза меттиг ю и хьаьжцӀа, оцу хьаьжцӀа бахана дуккха а нах бу кхузахь. ТӀаккха ду хьуна, Эльнакаев, дуккха а Эльнакаев, Лом-Ӏела ву, Абубакар ву, Абу-Солтхар бу. Фамили, цӀе яккха. Оцу ЭльнакаевгӀар бу. Иша бу, хеда. Бушуров, Ӏадна ву, Ширвалиев, Алазар ву, Денисов ву, боцуш, уьш. Ша берш ду хьуна, и белш, болуш берш, боцуш берш ду хьуна, баханарш ба. Иштта, кхин мила суна вист вер ву иза, иштта, Саламо Хьаджи-Мухьаммад, иза ХьаьжцӀа вахана ву, тӀаккха. Иштта юкъа-юкъара нах бу цига бахана догӀун, цкъа бахана, шозза бахана, Тухтулов Мовсар ву, кхозза баханарш бу, шозза баханарш бу, тӀаккха шайн тароне хьаьжжина. Цкъа бахаза берш бу, цхьа со санна вига цкъа. Ну, тӀаккха вайшиъ цхьатерра ву. Сай Муса санна догӀун. ТӀаккха и бусурба динехь долу, рузбанехь долу хӀума, зияртехь дерг, маьждигехь дерг, тахана догӀун, велла стаг, олу-кх вай, хӀара юрт ю, йоккха а яц. Тахана делахь, стаг валаре виссар диллича, хӀокху юьртахь долчу хӀуманна, и стаг дӀаверзо йиш йолуш, дешарца, Ӏилманца, стаг дӀаверзо веза цхьа гӀо. Веза, веза, тахана. ТӀаккха цхьа кхин иштта, нех, хьуна гӀонна накъостал бахкар ца хилча, и стаг дӀаволла йиш йолуш. Иштта дешна нах бу, и дан хууш нах бу. Хьалха а хилла, хӀинца а. Хьалха а бу тхан и нах, хьалха а хилла тхан уьш. ХӀинца а болуш бу тхан и нах догӀун. ТӀаккха иштта хӀокху чуьра и кӀант догӀун, и Дауд, Мутуев Мусан кӀант, и Дауд, оцу Эльнакаев Денис ву деган Лукъман. Ала, ала, фу бина цӀерш яа. ТӀаккха догӀун, сом цхьа, муха хилла, цхьамма бахара, хилла зад ца ваьлла, кхин вахтаг ца хилла вахана, имам ву, имам лелош, имаман лелош. ХӀара, со йолу шо ду, соьл хьала, Мовсура хьалха тхан шича хилира Аслан Хаджимурадов. 13 шарахь тӀом дӀабоьдуш уггар луьрачу хенахь, оцу Аслан бери боху ду. Оцу гӀазкхашца, оцу хӀуманца, массо а хӀуманца, хьуна хейлар ван везар, лелар и хало ха яри. Дера. ТӀаккха оцу 13 шарахь цо бири, тӀаккха хӀинца иштта, хӀинца, мел делахь рицкъ хила, вайга а кхаьчча, кхана мила хир ву ца. Да, да. И дӀахӀотто, и вахийта, нехан нахе ца бохуш, нехан нах ца хилча, и Делан къинхетамца, и тӀекхуьуш, и хьай юхта да. Дала мукъ лахь. Хьуьжар йоху юьртахь. Дала мукъ, и хьуьжар дона, цигахь дона, хьоьхуш мила ву? Оцу хьуьжарехь хьоьхуш, иштта оцу и, вай, оцу Лукъман, ас вуьйцу иза, оцу Дауда, иза, эс зударшна хьоьхуш, и дехьара Зареми, оцу хьуьжар, Оцу Зареми фамилия муха ю? Фамилия ву. Ну, Ахмадов. Ахмадов, тахана, Хуза мега да, мега да. Хотни чури. ТӀаккха. ТӀаккха. Оцун тахана.